Planet. Ni igiki tugura mu kurya muga tutakirya? Ni icahe ikintu umuntu agurira abandi mugabo we adashobora kucigurira? Kubera iki mu Burundi hariho iyo ujya kuri dote umusaza w'umukobwa azibira umugeni? Aya basi, ndakubwire ko nitwa Bayisi Beni Beritra, tukaba twamaze kwinjira mu gisagara ca Bujumbura hagati na hagati, benshi bazi kuri Stade Prince Louis, ubu yamaze guhinduka Stade Intware. Nta kindi twagiye gukora atari urukino rw'intamba mu rugamba, zikaba zigiye kwambikana n'umugwi wo mu gihugu ca Espagne, neza na neza ku mugwa mukuru usanzwe witwa Madrid. Ekipa akaba ariyo muri Meso Branch, Los Merengues, Los Blancos. Only on Planet News TV. Planet News, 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 Planet News. Hello, hello everybody, bakunzi ba Planet News, ndabaramukije, mwiriwe, mwaramutse, bwake, bivanye naho mu wese ahere. Bonjour, bonsoir, bon après-midi. J'espère que vous êtes bien, mumeze neza, nanje mbameze neza. Kuri micro ni AQ nkuko vyama. Yeah. Dushima Imana, no musiko dufise akazuba, akayaga ni keza, akazuba nikatumena umutwe, akavura nikagwa, navyo nyene tuze kubishima Imana. Kuba ababuze amazi, turaza kuronka amazi, turaza kureka mu mureko ego. Oh, so uwo mutumire nabazaniye yamaze kwijogonyera, mwamubonye, mwijogonyera wese yijogonyeye yihejeje ego. Reka bibwire izina ryiwe ryose, afise amazina menshi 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 cyane. Reka babwire make muri ayo onyiko tuyavuze yose igano coca gihera. From karibu umusaza. Ya, merci beaucoup, ndaramukije abariko baradukurikirana bose. Ama amazina y'abavyeyi nitwa Bahizi Beni Beritra, umwuga wa nyise Bahizi le comédien de Swana Ngasi Music Mbrambo Gasura Solala Muchar Shankar, the best for the best in our country. Nitwa Bahizi Beni Beritra Desmond Ngasi Music Mbrambo Gasura Solala Muchar Shankar, the best for the best in our country. Muri ayo mazina yose ndafashe Beni Bertrand vraiment. Ah, ya. Yose sinoyofata. Ntiwihenze. Ni Bahidi le comédien Beni Bertrand, sivyo? Ni umu acteur, ni umu comédien, ni umu journaliste w'inkino. Ashobora kutubwira iradiyo akorerako, ukeneye kumwumviriza uzamwumviriza cyane, ukeneye n'ahakinira amafilme hose, ukeneye kumubona, ukeneye kumwumviriza mu mpande zose muramuronka Beni Bertrand. Ukeneye kukumviriza Bertrand akumviriza he? Ukeneye kubona he? Ya, ukeneye kumbona ni murandika YouTube, ukandika G Ilagi TV, hariko amafilime atandukanye, hariko filime yitwa Maria, hariko filime yitwa Nyuma ya Zero, n'izindi, hakabako n'amakomedi. Ama ukeneye kandi kundaba, hariho Rukundo News TV, Rukundo News TV hariko amafilime, hariko filime yitwa Guhemuka, ndetse hariko na filime yindi yitwa Brenda. Bazikurikirane, hama basharinga ibikorwa byacu, bagire subscribe. Ego, nibaza ko ari ivyo. Nibyo akora afite n'indi mpano mwayibonye. Bahizi, ni ryari wabonye ko ushobora gukina comedy? Ya, novuga ngo umuntu iyo ikintu kimurimwo aragitangura atarakimenya. Jewe sinari nzi donc yuko noshobora kuba umukomediye, ariko bivanye n'ivyo nagiye ndakora kuva mu buto bwanje, vyara nahavuye ndavyisangamwo. Naraderanja kw'ishuri kame, mugasanga banyanditse kenshi, ugasanga mvuze ubuntu budakenewe bwo gutwenza, sinari bwabimenye. Bashobora gusanga nivye ikaramu wundi munyeshuri, atari uko ngomba kuyimwiba, kopo nkayimusubiza yabanje kurira. Ya, ugasanga mw'ishuri abandi bafise amakaye, impapuro, ariko je amakaye y'abandi nayatabuye, mfise amabuye mu mufuko kame. Murumva n'impano uba ufise utaramenya ico ari co. Ugasanga abandi banyonga amakinga, ariko jewe ndiko nyonga ingorogoji, ibintu vyitwa ibidumba. Abandi barazi kurira, jewe igiti, kurira igiti. Ugasanga jewe nafashe umugozi, ntinza guca ku mugozi kubera ntashobora kurira igiti, ndawutera hejuru, hama nicire ku mugozi, hama nsenye inkwi kame. Murumva, canke nkavuga nti: "Ah, jewe bandi ko banywa amazi make, je nzofata akadumu nk'idumu." Ivyo wakora byose wakora contraire y'abandi. Ya, usanga ari uko ibintu bimeze. Hanyuma maze kuja ku ishuri, ndasoma ibitabo, ndabona abandi gene bakora comédie kameme no ngaha mu Burundi, ndabona abakomediye bagiye batandukanye, hama ndaronka bamfata ukuboko, bavuga ati: "Dushigikire iyo mpano yawe." Kuko burya iyo umaze kuba ukora ikintu wewe nyene uciyumvamwo, ntihagire n'abandi babibona, ni ukuvuga ngo ico kintu cawe uragerageza kugikora, ariko kugikora uri umwe, nturonka abagushigikira. Ariko umaze kuba wiyizi icuri, hakagira n'ababona icuri, baragufasha. Baramfashije, hamasanga namaze kuba umu acteur cinéaste. Ni ryari wabonye yuko ushobora kuba umumenyeshamakuru w'inkino? Sa ico rero, ico ni ikintu kigoye cane, twokivuga ntitwokivako. Je nama mvuga, burya umuntu iyo agira mu bantu aba umuntu, iyo umuntu agira mu bintu iyo ikintu kigira mu kintu kiba ikintu, kandi niyo umuntu ari igikoko agira comportement z'ibikoko. Jewe nkiri umwana muto, ntabwo ndi buvuge biographie yose, ku myaka yanje mike narakiniye équipe yitwa Super Boys. Ni équipe yamenyekanye cyane mu bumanuko bw'igihugu. Narakingiye muri équipe ndi umugarizi yitwa Lion Black, kuko iyo umuntu amaze kuvuga ngo iki kintu ndagikunda canke ndagikora, atagiye aravuga n'ivyemeza, umengo ni ibintu biba bigoye. Nakinye Lion Black ndi kumwe n'abankengurutse abitwa ba Jospe, dutangura kubona amajezi, dutangura kubona amagodiyo. Aho hari muri 4e division, turakina 3e division. Naravuye ngaho onye, twarakinye interscolaire, turashika muri demi finale y'amashuri. Yari ishuri bita Jendade, imbere ya jara aba défenseur baba bitwa Bandayihimbatse, imbere akaba bitwa Bandagije n'abitwa ba Kagame hagati. Mu nyuma nahavuye manuka i Bujumbura, ndakinira équipe yitwa Phoenix mu bwana, ndakina n'indi équipe yitwa Kavumu, hama ndaja kwa Wembo Suce yakiniye Vitaro, narakiniye Academy Wembo, New Oil yari kiri hajya kwa Wembo, ntabwo yari bwimukiri Muyinga, nayo narayikinyemwo gatoya. Iyo niyo biographie yanje y'ivya football. Hama football nayo, tukiba ruguru narashobora gucura inka, umupira uza kuba saa 3 y'ijoro, nkaca mfata urugendo rw'ibirometero 13 mw'ishamba. Nava ahantu bita muri komini Songa, nkaja ahantu bita muri zone Kiryama, ngiye kurorera umupira kwa Vari. Vyaca bisaba nuko nsaba y'indaro, uravyumva, aho nyene ndabiye umupira nkasaba indaro, bukeye nkaca nzinduka ntaraye ntaryamye kubera umupira, nkaca ngenda nkaca nja kw'ishuri ntaraye nsinziriye. Par exemple, ari nk'umupira ugeze guhuza Chelsea aho hafi ya gufi 2015, Chelsea Paris Saint-Germain, match yarangiye ari ibitsindo 3-0, Zlatan Ibrahimovic yatsinze ibitsindo bibiri. Nk'iyo match nagiye kuyirorera ahantu bita muri zone ya Kiryama, naraye kuwitwa Vari, Imana imuhezagire. Ni ukuvuga ngo nagiye ijoro, uravyumva, bisaba yuko match ndayiraba, mbona ntashi ni mu mashamba, ni mu misozi, bica bisaba yuko ndaraho hantu. Ni ukuvuga ngo apport ya football. Abavyeyi nabo babifashe gute? Nukuri bari barampevye, barabona ko ivy'umupira nama nabikubitiwe keshi, barabona ko ivy'umupira bizonkoza ibara, uravyumva, ivy'umupira barabona ko bizaba. Barambwira: "Wewe ugenda gukina ugataha utevye, ugenda ijoro, wirirwa utariye." Twara haraba ama compétition mu canu bita Irutundwe. Iyo équipe Super Boys yagiye gukina, urumva twe twara abana bakuru bagakina, wasanga tugenda ijoro, twaragira twarahura n'ibintu vyinshi mu bintu vyerekeye siporo. Ndabigarutsemwo sinobivamwo ya. Baje mumva bahizi ko ibyo akora yabikoreye akuye, yarakarize cyane, yararaye inzara, yararaye hanze kubera umupira. Pourquoi uno musi utariko urakora umupira, uba uri umu animateur? Ya, juste iyo ikintu ushobora kuba ukora ikintu, urashobora guhura n'ingaruka zitakuvuyeko. Jewe umubiri wanje, amaguru yo gwanje ntiyankundiye, nagiye ndagira ibikondoka vyinshi bitandukanye, ndagira n'ama accident, hama ndabona yuko ivy'umupira physical yanje itanyemereye kubandanya nkino umupira kameme. Amaguru yanje yarahuye n'ibibazo bigiye bikomeye vy'inkovu vy'ama accident. Ndabona yuko ivy'umupira ntobibandanya, ariko kubera nari nsanzwe ndabikunda, vyasavye yuko nca nja kw'ishuri, nkabandanya mu gisata ca télécommunication kugira bizomfashe. Vyasavye yuko nja mu ma club kwiga icongereza, naho ntari umuhinga, naho ntari ikurumva, kugira ngo ya sport sinze ndayivemwo, ndayibandanye. Bayizi hari benshi bakumva ku maradiyo uriko uratubomboranya, bifuza kukubona ingene ubabomboranya live. Urashobora kubitwereka gato? Benshi bifuza ko tubabomboranya ngaha anya. Okay, wowe urakunda umupira, ngira nk'umugwi kanaka ari wo wose i Buraya, wahuye n'umugwi kanaka, ushobora kuvuga umupira wawe kandi. Ariko ushobora kuvuga Iburaya kandi dufise intamba mu rugamba. Dufise intamba mu Abandi rugamba. benshi. Kuvuga ngo dukunda gutangaza imipira y'i Buraya, ariko n'intamba mu rugamba kameme zakinye, ntitworeka kuvuga. Okay, dufate basi nk'intamba mu rugamba. Na Real Madrid. Intamba mu rugamba zahuye na Real Madrid muri kazoza bizoba. Rega Real Madrid ntirengeye igihugu c'u Burundi, kandi nta nuwe ni ukuvuga ngo Real Madrid ni club, intamba mu rugamba nayo kiba ari igihugu kirimwo abantu amamiliyoni n'amamiliyoni. Sishobora kuvuga ko Real Madrid irengeye igihugu cacu kameme. Okay, basi twagiye mw'igoro, dufate nk'ubunye bakinishije Simba wetu Jonathan, ya asanzwe akinira na Mungo mu gihugu ca Tanzania. Okay, twagiye. Aya basi ndakubwire ko nitwa Bayisi Beni Beritra, tukaba twamaze kwinjira mu gisagara ca Bujumbura hagati na hagati, benshi bazi kuri Stade Prince Louis, ubu yamaze guhinduka Stade Intwari. Nta kindi twagiye gukora atari urukino rw'intamba mu rugamba, zikaba zigiye kwambikana n'umugwi wo mu gihugu ca Espagne, neza na neza ku mugwa mukuru usanzwe witwa Madrid. Ekipa akaba ariyo muri Maison Blanche, Los Merengues, Los Blancos, Real de Madrid, ekipe ya Karim Mustafa Benzema, ekipe ya Ronaldo Kisi umunya Brazil, ekipe ya Zinedine Zidane mu Faransa, le champion mu 1998 wa Coupe du Monde yarihanye, bakubitse umukukuzi igihugu c'Ubutaliyano. Tugaruka rero hani namba mu rugamba kabisa, 11 batanguye na 11 batanguye ku ruhande rw'umugwi wa Real de Madrid. Ndakwibutse ko umunyegoro w'intamba mu rugamba asanzwe yitwa Jonathan Nahimana, yaciye mu migwi igiye itandukanye ari kumwe na Mutombora. Ndakubwira yuko umugwi wa Real de Madrid, umunyegoro ari Thibaut Courtois, yaguzwe miliyoni 40 z'amayero akuwe mu mugwi wa Chelsea the Blues, yeah. Bayizi, merci. Ikibazo mfise, bon, ku bwawe wewe Bahidi, usanzwe uri umu acteur, ukaba kandi n'umumenyeshamakuru w'inkino, eske ni wibaza ni ryari uba ufise umwanya wo kwitaho, kuvuga ati uno munsi ku isi yose habaye inkino izi n'izi n'izi, urya mukinyi ameze uku n'uku n'uku, yavuye aha n'aha n'aha, uravyitaho? Ya bro, urananda kubwira ikintu kimwe mu buzima. Nuzogira ikintu kimwe uvuze uti iki nico je ndi focus naco mu buzima, mu gihe wewe kameme uzi ibintu bikurimo, ugaca uvuga ngo ico iki nico ndi focus naco, ndakubwiza ukuri, ku bwanje ubwo buzoba ari ubumuga mu iterambere. Unavyumva, ni ukuvuga ngo Imana yadushizemwo impano nyinshi, ni ukwama tweseya, ni ukwama tugerageza. Uravyumva, nimba jewe ari ikintu kindimwo, nimba nzi yuko ndi umu acteur cinéaste, jewe nzokora ninashimisha boss. Uravyumva, nkora kameme, je ndakora nyene nkorera nkuko ari je ndi umu boss, kuko ejo nanje nzokoresha ninaba babandi bagenda barankoresha ntabakoreye neza, ni ukuvuga ngo malédiction izongarukako. Mugabo nimba kuri uno munsi je ndiko ndakora neza mu bintu vyo arivyo vyose, ibyo twumvikanye n'umubosi yampaye akazi, nkaba ngerageza kubikora neza. Cyambere coco, uri umujournaliste, utegerezwa kumenya yuko utegerezwa kugira akarangamutima k'umwuga, ukanubaha abo mukorana kame. Muravyumva, ivyo rero ni ivyo kwiga, si ibintu umuntu avukana. Kubana n'abantu uravyiga. Uravyumva, kameme hariho n'abantu uvuga ngo kera bari babi, baba bacira imanza iki, ariko agerageje kuvyiga kubana n'abantu, agasanga ibintu biraje, ukemera kwigishwa, ukemera no gukosorwa. Niko nakubwira mu vyerekeye ivyo vy'ubujournaliste. Uravyumva, hama ukaba umurondezi, ugasacinga, ukarushersha, ukemera ukiga. Uravyumva, hanyuma ukaba umukozi wabukorera. Ni ukuvuga ngo mwe musanzwe bakumviriza canke bamwe basanzwe bitaye kumviriza ivyo ukora, siko? None hama ibi vy'ubu acteur cinéaste navyo, ni ukuvuga ngo nimba ntari director, nkurikira script, uravyumva, ukambwira uti: "Genda ukina ibi inyi." Nimba we ngiye kubikina ugashima, postinga, hama nanje uraba akantu nkwiye ya. Ezi ko twumva ufite ibintu byinshi mu mutwe, urigana ibikoko, uri umukomediye, iki byinshi kwishira wari kijuju, eh? Shimira Imana, ivyo mfise sivyo nagiye kugura, ni Imana yabinshitsemo. Hama kwishuri naho sindiko ndaboostinga aba professeur banyigishije canke aba directeur naciye mu minwe. Je sindaheza amashuri, ndaciga, uravyumva, amashuri ntahera, ndaciga kameme. Ayo wahejeje nawe ntiwahejeje kubera ibigoranye. Urumva yaraheze, singaruka. Bigoranye kandi. Singaruka kuvya, jewe sindiko ndiyemera. Erega dukurikirwa n'abantu. None nize mwishamba, abo twiganye bazivuga ati: "Bahizinda kwibuka wabaye wowe." Ica mbere coco nicara imbere, hanyuma abo neretse bulletin nabo bazoncira urubanza. Kameme sindiko ndiposta ngo nabo. Reka tugerageze ubwenge bw'abayidi. Bakunzi ba Planet News, reka tujye mu mwanya ugira kabiri, umwanya w'utuntu n'utundi. Okay? Ikibazo ca mbere ni iki: ushobora kutubwira ikaye ya 12 feuilles ifite impapuro zingahe, kuri page zingahe? Ya, ikaye ya 12 feuilles ibifise impapuro, no kuvuga ngo 12 feuilles iba ari doublure, no kuvuga ngo harimwo ijambo double, uravyumva? No kuvuga ngo ni urupapuro igipande nuru. Iyo ibimaze kuba feuille, ibimaze kuba sheet, navyo ni feuille imwe. Izonye ziba ari zibiri, ni ukuvuga ngo ziba ari 12. Izo zikwiye ziba ari 12. Mugeza 12 rero tuzigwije na kabiri, ca dutora 24 papier, apana feuille. Page? Page ibifise ama ku ruhande rumwe, uzinguruye uhereye page imwe ukazinguka uwunye kugira ushike hagati mu bwuma, ibifise igihande kimwe kiba gifise udupaje 12, ikindi udupaje 12. Iyo rero ni ikaye ya 12 feuilles, ntimuvyitiranye, igize impapuro 24. Oya. Oh, ikibazo kigira kabiri. Igize udupande 24. Sawa. Ikagira impapuro 12. Sawa, ikibazo kigira kabiri ni iki: ni igiki tugura mu kurya muga tutakirya? Ni igiki tugura mu kurya mugabo tutakirya? Ya, uja kukigurisha umunwa canke uja kukigurisha iki? Iyo uriko uragura ukoresha umunwa n'amaboko n'amafaranga. Ico kintu tugura mu kurya, nibaze yuko ari jojo, kuko Muga ntuyi jojo uyiguze urayihekenya, muga ntuyirya ngo uyimire. Bazoduha inyishu muri commentaire. Ikindi kibazo kiya gatatu: ni icahe ikintu umuntu agurira abandi mugabo we adashobora kucigurira? Ikintu umuntu agurira abandi mugabo we adashobora kucigurira. Ikintu umuntu agurira abandi mugabo wewe adashobora kucigurira, kameme hariho nk'umuntu ashobora kuvuga ngo: "Reka ngurire ikirato kanaka," mugabo atagira amaguru. Kubera iki mu Burundi hariho iyo ujya kuri dote, umusaza w'umukobwa azibira umugeni? Ya, abagomba mwereke yuko atari agasozi ka bose, kandi musaza we, ni ukuvuga ngo abavyeyi baba bagize ico barose ko muga musaza we, akenshi baba bagomba bamwereke agaciro yuko uwo batwaye yari afise agaciro kuri we, kandi yagiye kugira agaciro, kandi atwawe n'uw'agaciro. Ni ukuvuga ngo aramuzibira kugira bamuha kandi kabahasha, aramuzibira kugira ngo nyene kumutwara yikubite ku gihiriza, avuga ati: "Je ndi umugabo, ndaguha agasoda mumpe mushikawe." Urafise umuchéri? Ya, je ndi umumineur. Ejo bundi nari mfise imyaka 17, mperuka gukwiza imyaka 18. Ni ukuvuga ngo ndi mu panse, ndiko ndagira réflexive yo kugira ngo ndondere umuchéri. Ni ukuvuga ngo mu gihe geze nahora ndi umumineur, ariko uko nakuje imyaka 18, urumva sindaba adulte, nzomurondera. Bashoboye ni mu mineur, ego canke oya? Jewe ejo hahise nari umumineur. Ejo hahise. Nari umumineur. Kuri uno munsi mfise imyaka 18. Rero ngikwiza imyaka 18, ice niyumvira ivy'abachéri. Mfise vyinshi vyo gukora kugira ngo niteze imbere. Sinohava nkwiza imyaka 18 ngo ce niruka mu bachéri. Uno munsi mu Burundi baraduha identité à 16 ans, 15 ans, wifise? Usanga bazitanga mu ikomine y'iwanyu. Jewe mpava nja kuyirondera, urabona ko butarira. Urumva sindacererwa. Sawa, uwakubwiye uje kurondera identité yagutumye biki n'ibiki? Wambwiye nje kurondera identité, nta wambwiye, kuko jewe sinko Basi. Sintamikwa amarongerano, ariko identité ndazi bikenewe. Hakenerwa ibiki n'ibiki? Ni itariki y'amavuka, naho wavukiye, n'abavyeyi bawe, n'amazina yawe, n'imyaka ufise, n'ico ukora, okay. Uramaze kuja muri banki? Muri banki ndamaze kubitsayo amafaranga, ariko natwaye mama kubera ntari bwakwiza ivyangombwa. Bashaka ikaratujyana, ubwo uratujyana? Eh? Uratujyana? Ndabajya nabi gute? Je sinjya abantu. Bahinzi, muri iyi minsi, muri uku umva, muri uku kwezi, muri iyi semaine, uvyo wumva, eh? Nuwahe munsi mukuru wabaye? Ya, hariho ni umunsi mukuru w'aba Rastaman hamwe na Rastafarisme. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bibiri. Nko ku itariki 11 y'ukwezi kwa gatanu basanzwe bibuka uwo bita Bob Marley, umunya-Jamaica tuzi, n'umugwi we wari muri Jamaica, ariko bagize ico bafashije uno mugabane wa Afrika. Turibuka ibyabaye muri Zimbabwe, ibyabaye muri Namibia, bakoronizwa n'igihugu co muri Afrika nyene. Indirimbo nyinshi zaharanira demokrasi n'agateka k'umwene gihugu, aririmba ati "Turi bamwe", Bob Marley, ibintu vyinshi vyinshi cane. Bazitumva, urafise amakuru menshi ku barasta. Washobora kutubwira ibintu bitatu umurasta akora n'ibintu bitatu umurasta adakora? Ya, ibintu bitatu: icambere coco, umurasta aremera Jaja. Ibyo akora. Ni ukuvuga ngo Jaja ni iki? Imana, Jaja ni Imana. Abarasta bayita Jaja? Oya, si abarasta bayita Jaja, bivana n'ururimi. Hariho Ururimi nyabaki? Hariho mu Burundi hari abayita Rugira vyose. Ah, Jaja rero ni ururimi nyabaki? Jaja ni ururimi, ni ukuvuga ngo ni kiratino hariya muri, ni ukuvuga ngo muri île ya Jamaica, ko Jamaica ni igihugu gisanzwe kiri mu mazi ya. Jaja nico cyambere n'ibindi ibyo bitatu. Abo baremera Jaja, hanyuma bakarya ibimera bisa n'akatsi. Ni ukuvuga ngo umurasita ntarya inyama, hanyuma akagira akarangamutima k'abarasta, ni ukuvuga ngo agaharanira ubwigenge bwa buri muntu wese yihereye kakigenga. Urumva, hama umurasita akabonekera mu vyiyumviro vyiwe no mu ngeso ziwe, yaman. Bitatu badakora? Bitatu badakora, ya, sinize droit. Nibaze yuko amategeko yo kw'isi, iyo ahari ntaraba barasta, araba n'undi atari umurasta. Ah bon, hariyo ibintu abarasta bagena, par exemple nk'ivyo tubwiye, umurasta ntarya inyama. Noba ngiye kubacira urubanza. Ah, Iyo tugiye bitatu batemerewe iyo tugiye gukora. kuvyerekeye freedom, iyo tugiye kuvyerekeye freedom, Bakora vyose. Ah, iyo tugiye kuvyerekeye freedom, ni ukuvuga ngo icure kuri wewe uri muri Espagne, hariho umurundi akirekuriwe. Ni ukuvuga ngo droit international, hariho droit ziba ziri national n'izindi droit ziba ziri international. Nimba tuvuze umurasta, ni ukuvuga ko muri Jamaica hari umurasta n'umurasta ari mu Burundi. Rero sinavuga ngo umurasta wo muri Jamaica arekuriwe ibi, uwo mu Burundi nawe ntarekuriwe ibi inya. Ni ukuvuga ngo bapartena mu bantu. Ibyapartena rero mu bantu bifise amategeko y'abantu. Kuko abarasta bo mu Burundi nabo muri Jamaica batandukanye cyane, nicyo kintu gituma batandukana? Ya, abo muri Jamaica ubazi kuko bibrandinze, ubazi kuko biboostinze. Ya, ushobora kumpa akarorero k'abarasita batatu bo mu Burundi uzi, kugira ngo nanje numve ko ndabazi, simpave nihenda ngo ndabacire urubanza? Sinorinda kubavuga amazina ko ntibaturisha, kandi abarenzi batatu. Ya, jewe rero mu barasita amaze kubona, jewe sinovuga ngo ndazi ivy'amahanga cane nyoberwa ivyo mu Burundi. Ndamaze kubona uwitwa Carlton. Ya, Carlton ndamaze kumubona. Ni ukuvuga ngo ntituri muri génération imwe kugira ngo mu mwanya twamaranye ninjire mu buzima bwiwe ndamubaze vyinshi. Carlton naramubonye. Ku batamuzi bumve ko ari umuntu w'amadreads manini, bumve ko ari umuntu w'ubwanwa burebure, bumve yuko ari umuntu atavyibushe cane agereranye, kandi aho aba ari hose aba afise couleur canke ririya drapeau riba riri mw'ibara risa n'akatsi n'irisa n'umuhondo, ntihenze, ni jaune n'iryo muhondo nyene kameme. Ivyo nivyo nibuka, n'akatsi ukuntu vert, verte. Na rouge. Urumva ako kadrapo yama gafise, ari nako yangabiye, kubera ntari avertis nakazanye ngaha. Hanyuma abafise igitari, akunda kuririmba mu ndirimbo ziwe, urumvamwo ubutumwa bwo gukunda Imana, kwanka gukora ivyaha n'ubwigenge bwa buri muntu wese. Kuvuga niwe nashoboye kubona. Ubundi nawe namwumvise ku radio yitwa Rastaman, ngo arahana isororezo, sindagira amahirwe yo kumubona. Nabo barasta babiri je maze kubona. Reka uwo wahuye nawe tuzomurondera, tumaze byinshi bayize atashoboye kumubaza. Ego Mahidi, reka tugushimire ku mwanya uduhaye. Nije ndabashimiye namwe ku mwanya mwampaye. Imana ibandanye mubandanye mugira imigisha, kandi ndanabashimire mwe murakora ikintu gikomeye cyane. Hari ibihugu bimwe bimwe, simaze gutembera ibihugu vyinshi, ariko hari ibihugu kugira ngo wicarane bavuga ngo ntimurabamenyesha makuru, ariko murabamenyesha makuru, kuko nta muntu azobaho azosatisfeza abantu bose. Siniko navuga ku vyerekeye ibya CNC, kuko umumenyesha makuru nubazwi n'igihugu, nubazwi na CNC. No kuvuga ngo hariho kuba warize amashuri, ni ukuvuga ngo kuba warize imyaka 3 muri université mu gisata ca télécommunication canke mu bindi bisata, uravyumva? Ni ibintu vyinshi, bazogende basoma amategeko y'ibijanye n'ivy'ubumenyesha makuru. Hanyuma rero namwe basi muvyitirira, uravyumva? Aradututse, waje navyo twiyitirira. Sinavuze wewe uvyitirira. Avuga kuvuga ngo tuvyitirira. Umviriza, umviriza, basi namwe muvyitirira bazobona kino kiganiro, uravyumva? Nimba uvuga yuko uri umumenyesha makuru, ukaba uriko urakora ibiganiro bimwe Umurundi ari mu Burundi n'umuhungu ari mu makungu agira ico yize, uravyumva, bidatoteza abandi, bituma buri muntu wese yigenga, bitigera birengera umuntu n'umwe, uri mu nzira nziza yo kuzoba umumenyesha makuru. Aujourd'hui turabanyesha. Mugabo nimba uvuga ko uri umumenyesha makuru, ukaba ugisimba portail y'umuntu, eske nuhura n'imbwa ikazokurya, so uvuga ngo je ndi umumenyesha makuru? Sindasimba portail y'umuntu. Kameme rero nico twagombye kuvuga. Wabonye ko kare nkivuga abavyitirira ko waciye ugomba kundengerako. Ya hama rero ndabashimiye, just ako kara kantu nari nshishijemwo, ndabashimiye, murigora cane. Murigora cane. Abakunzi ba Planet News, na ndabashimiye. Kutarakora subscribe ayikore, commentaire zanyu zirakenewe, mes chers amis. Alfredo, que ceci? Ya. Turagenda. Vuga tugenda. Umuririmbyi wacu wa gospel agiye gusomana tubone. Abo baratsinanye shareka. Barazina. Abo baratsinanye. Urya mukobwa si ntiyatwaye intuzi hariya kuri, reka abo baratsinanye. Nawe Reka. nyine ari imwe muri ba bantu. Baratsinanye. Bakunzi ba Planet News, ndabashimiye. Kutarakora subscribe ayikore, commentaire zanyu zirakenewe, tumenye ico kuhongerako n'ico guhindura. Share, like n'imbuga za Bahiziro Comedy Official. Official. Yeah. Aha. YouTube ni Bahiziro Comedy Official. Ubu mukeneye kumubona mu bikorwa vye vya misi yose ni G Iragi TV na Rukundo News TV, hose ariko arabikora cyane. Muzobona umuhungu bama bakinisha ari umunyezamu, nuko bimeze. Ah, no problem. Ndagenda ndabashima kuba mutwama hafi, mudutiza amatwi n'amaso n'umwanya wanyu uba ukenewe cyane cyane. Merci beaucoup, ciao ciao. Only on Planet News TV. Planet News, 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 Planet News.